ug sa panit sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, those who have nervous breakdown, psychological problems, emotional problems, hypertension, hyperacidity, unknown undiagnosed diseases of our physical bodies. Please, Father, touch us, redeem us into good health, prolong our existence. Veni Sancte Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Santa Maria San Jose, pray for us. San Pedro Calungsod sa Lorenzo Ruiz, uban ni Chofilo Kamumot, Fulton Sin, Patrick Piton Venerables, pray for us. Pedro Apostol, mga apostoles, pray for our courage and wisdom. Sa Merkangilis nga tanan, protect us. All our loved ones in heaven, devotions, pray for us. In Jesus' mighty name, Amen. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Mateo Kapitulo 18, 21 ngadto og 35. Ang sambingay may tungod sa sulugoon nga wala mo pasaylo. Unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon makasala kanako hangtod kapila ko man siya pasiluon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay lalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari, nadaghusay sa mga utang siyang mga sulugoon. Sa diha nadagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kay nagdako kaayong kantidad. Wala sa igong ikabayad siyang utang, busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya ang tanan, lakip ang iyang asawa o iyang mga anak o ang tanan nga iya aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon o nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayon taon ako apikiha, kay mubayad raon niya ko sa tanan kong utang. Naluoy kaniyang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon o iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon o gikasugat niya ang usa sa mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok ug giingnan, bayri ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon ako apikiha kay mobayad raon niya kunimo. Apan wala siya mosugod. Gipapriso hinuon niya kinihangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkita sa ubang sulugoon sa natabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa nangagalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa galong sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan kong utang, ang tanan mong utang kanagpakiluoy kaman kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka magsulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Naso ko pagayong agalon o gipapriso niya ang sulugon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos na Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon sab ni ana ang buhaton kadinyo sa kong amahan natua sa langit, kundili kamo mapasaylo sa inyong isikatao sa kinasingkasing gayon. Today, we are remembering Saint Benedicta Cambiagio Farasinelio, received the jewel of good Christian permission from her devout parents, always a devoted young sister. She received the gift of profound mystical experience at age 20, which differ with the desire to pursue a vocation as a religious.
However, her parents preferred strongly that she marry, and in filial piety, Benedicta bowed to their wishes and married Giovanni Frasinilio in 1816. They lived together for 2 years as man and wife. In 1818, the couple agreed to live together chastely, dedicated to God. At the same time, they took Benedicta's younger sister Martha into their home to nurse her through her final fight with cancer. When Martha died, in the two interreligious orders, Benedicta joining the Ursuline congregation and Giovanni the order founded by Saint Jerome, Benedicta persevered in following God's will through a very unusual set of circumstances. Her courage and conviction helped to transform women's education in the religion or in the region. Eventually, Benedicta was able to found the congregation of the Benedictine Sisters of Providence. The guiding charism of her order is their focus on the education of young girls and confidence and abandonment to God in the living out of their vows. Legacy of Saint Benedicta, the woman that we are talking right now, you know what? Ang iyang pangandoy to dedicate her life to God fully, totally. Duha lang katuig ang iyang kaminyoon tungod kay ang iyang bana nga si Giovanni agreed with her na ilang ihalad lang kinabuhi sa Ginoo. Siya nagtukod sa order alang sa pag-atiman sa mga way grado diha sa nataran sa edukasyon. Matagos sa kanato, aduna tay gitawag og heaviness within. According to Mike Murdock, a great author, that heaviness within is the calling of God. Not necessarily that God will talk to you personally. Because even to me, He never does that. Nga, nakigsulti sa nako, you know what? I started preaching the gospel at the age of 15. I am now running 33 years old. Pero never God appeared to me and talked to me. Ngayon sa Idsil, mo ni himua. Pero kabalo mo, what's my basis that God calls me to do these things, proclaiming the gospel using modern technology as a man of the modern world, the hardest era of all eras, the hardest seasons of all seasons is the present era, is the present season, because we have many competitors. Ug kabalo mo kinsa ang kalibutan. This world is dragging us down, each one of us. There is a force energy that drags us every day downward. But God does not permit anyone to be down, to be fallen. Gusto siya na kanunay kang mupadayon, mubarog, that you will continue, that you will become consistent, persistent in your journey in life. And I know one of the manifestations of God is allowing this ministry to exist in our society. For what focus? To help you, to motivate you, to encourage you, to inspire all of you. Para mo bangon mo, gikan sa inyong pagkaluya. Every day I'm learning also. I am inspired also for what I have delivered in front of you. Meaning, pag nagwali ko ang beneficiary, kamo, apil ko. This is the truth. Because I am learning. I learn a lot of things along our journey. You know what? God never appeared to me and said, Edsel, preach the gospel. Wala. Even once. Walang Diyos magpakita sa kuha. Wala sa siya magigsulti na ako directly. Pero kabalo mo, unsay akong rason that I have a calling. The heaviness of my heart. And if you will ask me what is that heaviness? The heaviness lies within me
which is according to Mike Murdock, a great evangelist and author, mao ni ang calling nato. Pagbationg kita gabugat sulod sa tunggalamhan to do these things, mao ni ang atong calling, mao ni atong tawag. And you know what, day by day I am inspired. There is heaviness within. Thou a burning fire of my heart, as what the two disciples experienced when they went to Emmaus, according to Luke 24:13-32. There was a burning fire in their hearts, and that's what I feel every day. This is the reason why I'm here. No matter the circumstances, no matter what, tungod kay I feel heaviness within. Ug mo ni gibati ni Saint Benedicta, there was heaviness in her heart. Gusto gud siya kamalagad sa Ginoo, and God fulfilled it in the right timing, in the right place. She founded a congregation to educate the poor. Together sa iyang bana has another mission also in his career, in his life. Unsa may kabugat sulod sa imong kasing-kasing karon? Tingalig problema na, pagsulay na. That's another heaviness. Kanang heavy luluds ba? Heavy burdens deep inside within you. That's another heaviness. But I am focusing to the heaviness nga gipatagamtam sa Ginoo sa matag usa kanato. That's the voice of God speaking within us, because God has something to tell you. You have a mission to do on this planet Earth. And if you don't know what is that mission, what is that calling, simple lang. As long as you glorify your Creator and you help other people, you are fulfilling already the purpose of your existence. Si Benedictayam po mi, kamakatuod mis among different callings in life. Makabati mis tingog Ginoo, the heaviness lies within us. Pray for our healing, enlightenment, conversion, courage, and please pray for the fulfillment of all our dreams in life. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Our power line for today: ants don't have dreams because they never sleep. Ang mga anay walay damgo, wadi na sila matulog. Pigs don't know the moon and the stars because they can't raise their heads. Ang mga baboy wa ginakita og buwan og mga bituon tungod kay di sila kahangad. Tunod ba? Di kahangad, no? Butterflies can't have birthdays because they live only for 47 days. Ang mga butterflies, 47 ra katuig ang ilang existence sa kalibutan. See how God created us to be special. Just remember, while you're complaining about your situations, someone else is wishing to be in your place. Wow. May we learn to be contented and always be grateful to God. Usay mo reklamo ta sa atong pagkakita, sa atong kahimtang, sa atong sitwasyon, sa atong dagan sa kinabuhi. Pero sa tinuod ay mga tao nga nangandoy nga unta sila mao ang nahibutang diha sa imo karong lugar. Somebody wishes to be in your place, to be in your shoes. The power line, you know what, emphasizes how special you are. Because of that, be grateful to your Creator. Special ka. Compare sa bisan unsang butang dining kalibutan. You know what, based on my research and studies, one of the reasons nga nawang tao nagpakasala, tungod kay abi niya way kwinta ang kinabuhi, way kwinta ang iyang existence. Wa say bili kang bisan kinsa, ug labaw sa tanan wa sa hinungdan nining kalibutan. I don't believe on accident. You are not born accidentally.
ang Diyos mismo mo nag-umol kadimo sa taguangkan sa imong inahan. For what? For a great purpose. Proverbs 16:1-4. Everything happens under the sun. There is a great purpose behind of that na nagpaluyuan na. Nya usapod karason ngano ang tao giguba ang iyang kinabuhi tungod kay wa niya makita ang iyang worth, that his or her existence is a worth living for, that life is valuable, that life is worthy to fight for. Wa nakakita ning uban sa bilis sa kinabuhi. Niyang uban sad nga nung naghimog daotan tungod kay wa nila makita how special they are. Special ka compared to anything. Importante kas Ginoo. Mahal kas Ginoo. Bisan ingana ka. Ako nagtuo nga ang mga tao sa imong palibot, ang mga tao in your society that you are living are what they call divided. Na yung mga taong di ganahan mo, pero this is what I believe in life. Na yung mga tao nga gialuti ang Diyos para nimo. Andam mo sa gakay, magmahal nimo. Ingana ka ka-espesyal. Na yung mga tao nga mag-care nimo. Although there are times also nga na magpasakit nimo. That's life. You need to know that truth in life. Na di ganahan nimo, na isig pasakit nimo, pero napay mga tao nga andam magmahal, magpakamatay nimo. How much more ang Diyos? Andam mo unang tanan just for you because anak kaniya. Ingana ka ka-special. Akong anak bitaw si Tam, andam na ako ibaylo akong kinabuhi just to give life for my daughter Tam. Ingana sa ka-special sa akong kasing-kasing. Tungod kay anak na ko siya. How much more ang Diyos? Himuon sa Diyos ang tanan para ka magmalipayon, ingana ka ka-special. Muna kung naghuna-una kang wa kay hinungdan, wa kay gamit, wa kay kwinta, you are mistaken in having that thinking. And you know what the author of that? Satan, the Lucifer, the devil, you know what tells you like that constantly? That you are a mess, you are nothing, you are useless, you have no worth, you are not special. Because Satan is happy watching you. Nga, na-broken, nasakitan, nagantos, nawadagan ang magpakabuhi nining kalibutan. Special ka. Even how broken you are. Even you are damaged according to the version of other people. No. Stand up. Start a new beginning. God wants you to be whole again. Mao ni gustos Ginoo, mabuo kag balik. Although according to other people, according to your own thinking, you are already damaged, you are already broken into pieces, but because of your what he called worth as a special child of our Almighty God, gusto siyang mabuo ka, may balik ka sa original nga pagkaikaw. Naka mo nga nawad-agana magpakabuhi pa. It's not yet late to repair your lives. It is not yet late to make your lives new, as branded, as brand new. Kanabit ang mga multi-cabs daw from other countries, sikanhan na dito, gigamit na. Nagabot na rin, murag brand new. Surplus ang term. Palit ta. Murag brand new, surusuroy. Brand new ni. Pero duga di gigamit in other countries. Pero, ingana mo ginang kinabuhi ba? Ang sikanhan pwede pa usbon, samot na ka. Kung tanaw ni mo mura nakagsakyan ng sikanhan, pwede pa ka ipa-ayo sa shop, pwede ka ipa-repair, pwede ka ipa-overhaul. And allow God to overhaul you. People of the living God, thank you for joining us. I would like to express my heartfelt gratitude to our present givers. Loving couple visited me yesterday from Denmark. Kabalo mo, kapig adlaw ilang biyahe. Pauli, padulong. Si Paul og Divine Hinakay
of Ginulman. Ang ako lang natandog ang akong kasing-kasing actually tungod kay nagid mga tao na 4 years ago nagkuyog mi ni Divine sa atong ministeryo niya until nakaplaga niya ang iyang gihimong kapika sa iyang kinabuhi, ang iyang partner nining panahuna from Denmark. They visited us again. Salamat kayo Paul ug Divine for visiting me. Pagpalain kayo. Wishing you the best always. We are praying for you. And also Madam Filina Abosio, the walking store of Malinaw Garcia, the sister of Primo Taipa ug Udit. Managsuon ni sila na nagtabang sa atong ministeryo of Garcia. Thank you so much. And you know what? Another woman came to me yesterday, Nay Victorina Salarda of Tabuan, Garcia. Murag majority Garcia ni. Nagtabang sa atong ministeryo. Iyan ang panatas Ginoo na before daw siya mamatay, ang importante na sa gihibuhat nining maong ministeryo. Wa din ako sila sugua. Voluntarily ilang gihimo ning mga butanga. Unya Anonymous of Mambuol, salamat kayo. Naninumdum ko at last night when I prayed to God. Naninumdum ko. Salamat kayo taga Mambuol, pagbalain ka. Tay Manuel og Naitiri Bantila ang manager sa Gimbuas ko Ginduluman, kaubang Madam Mildred, Kumaring Mildred, the walking store. Thank you. Begings Ampo of Pangdan. Lahi po ning klasihas mga tao. Di sila gusto maoy paboran. Gusto sila maoy mo pabor. And that's what they are doing to me. Ang akong project diya sa Malbog, Kabalumo is now near to completion. Tungod kay dunay mga tao, mga generous, very kind. Usaani ang buildings Amco Shop, tapad na ang Dida Shop sa pamilyas mga ladaw. Thank you also for the favors. Nya ako na nangaspahon kay nainumdum naman ko. Thank you also Pat Douglas Services for the favors, anak ni Pierre Lado, kauban sa City Foundation, Bilyong Motor Parts o construction supplier ni Dostong Studio. Thank you so much for your favors. Nya pasalamatan ako Captain Victor Galigero of Tabunti. Again, thank you. Attorney Sopronio Madrona, Madrona Law Office, thank you also. Rigatona Studio, thank you also. Virgin Nunez for allowing me na makagamit sa iyang sakyanan. Kay napoy sakyanan ni Kuya Dodong ang Atiminsi nga available anytime, pero adto na sa pinali sa atong paglayas sa atong dugay nga gipuy-an in courtesy sa pamilya ni Pia Rangki ug sa mga Galabo hirang poblasyon. Gitugutan mi magpuyo silang balay sa Pangdan for how many years. They are very kind. Pagpalain kayo for doing it. Nya ninumdum di ko birthday ni Nay Narcisa sa Hulan, Lolang Marinila. Unya birthday pong Ate Binsi, once and for all gi-invite me na itong niaging gabi birthday Kuya Dudong Albino rather sa Tihero. We were there, we were invited. Walang akong gi-greet kay ninumdum na ko sa mga angay numduman. Kay kini mo kong utok overloaded. Usahay di ko kinumdum sa unsay angay pasalamatan. Nya ninumdum day ko 56 Presbyterial anniversary sa atong pinalangga Monsignor Orencio Hubak. Salamat kayo. Pagpalain. Unya birthday pod ni Nainarseng Lido bantong is the boy kinay gihatag. Birthday siyang usalang kainahan. Nainarseng Lido. Birthday greetings gikan ako og sa pamilyas mga asibis ni Clisons. Unya condolence di ay sa akong parihag birthday Nay Niding Asido
Akong parintig po ni diha sa poblasyon. Ha? Ning panaw na pareha mag-birthday ni May 21. Taas kay edad. Muna ako nagtuo nga kining mataw basta 21 Mayo taga og edad. Ay limit. Ay limit. Usa ko na. So sa tanang namatyan, condolence tanang nag-birthday, pa birthday sa tanang nagsalo ka na bursaries, happy anniversaries. Then, thank you Casiano Rizalina Dotarot, Carissa Cake and Patrice, pamilya ning Inang Irene, Inaskring Tabang, taga Garcia. Maria Tayboy na Duding Ubahib Mukoy Raniedo. Thank you. Judel Galindez sa Health Unit Garcia, Turaba Sister Jane Uclida, Francisco Alberta Uclida, Arnold Rosenal Dusa. Thank you so much. Tutorial ni Junet sa musika, Watch Repair Services, Anak Mos Atrium Public Market. Leo de Lebungabong, thank you. Felix Munipasariwa, Eric Juana Buiba with August family of Duero. Bin Mulang Cafe are praying for you. Titong Salon, keep praying for Naikura Iko. Daboy Vincent Tercia Nalsing Manuelito, thank you again. Jeremy Sila Tumakin, Kalipay, Hinguog, mga W dia, ubas mga labadan sa Rokita, Trista Ukay, Ijon Bicranyua, BNS Ticketing, dias mga parlor sa taas, ilang mila parlor, Adila, niya, Bamundi nga nag-tune in nato, dola na nga si Bisbali Finish Gym, tanang beauty products are available, together with Carlos at Chicken Barbecue, Unlimited Rice, Sogbos Frozen Foods, ilang pamilya, Hagna Rec Resort Larapan. In behalf of this family, isip ilang spokesperson, akong gipromote ng negosyo nila. Again, tungod kay sila mo ay nagpakaon ako everyday. Mangita ni sila pag di ko katamak silang lugar, mahadlok sila haan ako gipadpad. Ingana sila ka generous. Not only once, they are doing it for how many years already? Almost 7 years. Nga sila mo ay nagatiman ako. Mo nang akong gipromote ilang tanang negosyo, mga negosyante ni natakdan sa nagwali or ako'y natakdan nila. Then Janjin Ranyua Ranan, Nanay Aposta Limon, pamilyang tunang nagmamahalan, Binjig Tuna, silingan nila. Julie Grace Sandigan, Ginger Chicken, Tony Flor Godilla Kagawad Tuni, pagpalain o banay kagawad dito mga school, thank you. Merico family, ano mas Kandagay, Rosino Rase Saulan, October Mart, ang pinarangang pamilya ginikanang Merspin, Tita Bibian Casires of Garcia, PJ Agrimit Supply, Torpedo Rosil, Leot Sobilio, Alan Tibel Sevilla, Willie Bibi Calgo, thank you. Niya Ampo Family Pangdan, Taipan Pilong na Ilpidia Pagpalain, we're praying for you. Mga givers sa atong artisan feeding Kantuyok Siyo, March 24, feeding siling Ranis o Pangdan, then Paul and Divine Nanakay, Bird in Singalil, 1 sack of rice sa Kinsularan, Roseng Ulayer, Laura Sahol, Queenie May Uclarit, Angela Cagas, Bilosidra Ulayer, Norma Ampong, Arnulfo Ampong, Ma'am Lilia Delero, grupo ning Paskabunok, sa The Limit sa Garcia na sa grupo sa mga generous givers para sa atong outreach and feeding and for our ministry. Si Bibi Lecciones sa Heart of the Public Market, nasa grupos mga generous givers. If you want to help me, kung matamak mo sa public market, fine, Bibi. Ang Bibi nga dako lang gihapon sa gulayan section. Then, tapad na ang meat section sa Ortiz, nga supplier na to o karne prastong limpo, negosyo, no? Niya Cinderella Fresh Chicken, nga nag-provide na to og fresh chicken everyday. Altam displays the following. We have pure tablia. Parisin niyo sa kong libro. Dili tablia kanon ninyo. Pag sikwati mo, magbasa mo while drinking your sikwati. We have floor coffee also. Pans Carolina with RC Cola products. Kita ang ilang gihimong outlet din sa poblasyon. Natay dagang stock na. Then cookies ni Crisons. Cookies nga gold. Madato mo pag mukaon mo kay gold good. Nya natay nubinahan, rosaryuhan, mga basic needs. Just pray for our business tungod kay mag-upgrade na puntason sa atong negosyo. Kay for almost 3 years natong pakipagsapalaran dias katilingban in handling our business, para nako dili pa enough. We're still studying. Kay lahi man ang theory ug aktual. Ako puno kog theory because part of my studies, entrepreneurship. High school pa, college pa, niya mga trainings pa. Pero theory ra ginagawa. Actualization minus pa. Mao nang yapin yung gampo nga mo learn pa kog dagan. And we have also agricultural products from Altam Highland View.
from Pagat, Alicia. Some of our agriculture products are displayed sa Altam Business Center tapad sa Anges Eatery sa Merspin Compound diya sa eskina padong Slunoy, doon sa Ilihan Hill, Foothill. Then we have also Altam Litson Manok, liempo, then fried chicken. Kami lamang ang mulutog ulos baboy, pato, pabo, liempo sa tanang mga litsunan. Tungod kay mao'y design sa atong equipments, makina, everything. And nami timpla na our workers are able to do these things. Tapad na sa Salyakay Vulcanizing Shop, teritoryong Nelyuren, dool sa Romjik Rygolds, dool sa Body Spare Parts, teritoryong Ate Marilyn Galamiton, akong higala. This highway, in line dia sa highway, kang Dutibit Restaurant nga nag-tune in nato. Niya, tanang isdaan, painitan, thank you Monteri for always tuning in every morning. Tanang mga radio stations nga atong hookups karong taknaa, pagpalain kayo. Somebody texted me from Pilar. An Angel Sando told me one time when they went to Carmen, Bohol, yung sa Brad, tinaw kayo Carmen ang atong radio. Mo nang tinuod na tungod kay girilita sa different radio stations founded by Boss John Diniel. Nya taga Pilar nag-text nako nga nagsunod sila sa atong wali. Thank you Pilar, pagpalain kayo for doing it. Take note, kamong mga nagpalit sa negosyo nining ubos nga lagad, mag-open me alas 8 buntag or before, manira mi alas 10 sa gabi or after, depende sa kondisyon sa itong workers. Ingana sila ka buutan mo ni ang atong operasyon time sayo dugay mi manira just to serve you. Nya laktod pag istorya para dako kog kita. Ora generasyon makaserbisyo ninyo nya dako kog kita. Prangkang istorya. Then kamong mga nagpatawad og cable, inyong obligasyon mo bayad mo. In behalf of San Miguel Network, bayad mo. Kunya kamong nag-purchase sa negosyong Boss John sa Anda de Boracay, tapan ng Global 1, Global 2, Taganda, mga makinano, mga riyo, pagpalain kayo sa Lagkaw Pudaos, and the rest of our businesses, pag magpatronize ka mo, mupalit mo, kuhaan naggamay nga tipik, idugang nato sa atong outreach and feeding. Anong ako gining i-announce ninyo? Para ganahan mo purchase. Kayo nauna ninyo mupalita. Di aron mo kusog ang among negosyo, kundili aron maka una-una mo nga palita tungod kay na-share ang mga kabos. Kunya di man na bakak, tinuod man na. Kay mo gasto mong gimis among kagulingong bulsa. We spend a lot of money every month, not only for this ministry but also for our crusades, for our advocacies, environment, scholarship, and our outreach and feeding. We spend a lot of money every month. Pero kalis Ginoo, nakita namo how God works in mysterious way. Mo nang ako mong giagda. Pay your obligation. Purchase what you want. And continue helping this ministry. Kaya di lang kalag inyong gitiman, kundili nitabang magpakaon sa mga tao nga way kaon. May na lang makadugtong ka ug kas-an kananan. Tanang nagampo, pre-warriors, tanang nag-tune in, tanan nga nagsunod, tanan nga nagmahal nining ministeryo, including nining inyong ubos nga lagad. Mo nang natay caption sa atong mga negosyo, you're falling in love at first bite. Kung di mo ma-in love sa gibaligya, okay ras tag-iya. Wa na idautan. Then, our business is your partner in all occasions. Pista, lubong, tukos, kaukos, bunyag, unsa pa, confirmation. Basta, tanang okasyon. Connect with us. Uban ako, Angel Sando Casinas, may the blessings of the Almighty Father be upon you. Speaking of our gospel, nagisgot ni mitungod sa usa ka sulugoon nga gitagaan og pabor, pasaylo sa iyang agalon. And you know what? What's that favor? Acquittal, legal term sa iyang utang, sa iyang kasalanan.
Kabalo mo, ang Ginoo is so good, is very generous. God favors us more than our expectations. Ngano? Tungod kay ingana ang natures Ginoo. Mapasiluon, buutan, may gugmaon, masinabuton, maluluyon, compassionate. Ingana ang Diyos. Niya gusto niya nga kanang maong kinaiya niya, iyan ang ipaambit nato. In fact, according sa teolohiya, the reason of God, the greatest and the deepest reason of God why He created us according sa teolohiya in Genesis chapter 1. Tungod kay ang natures Ginoo punos gugma, punos kalipay. And God wanted to share it. That's the reason why He created us. He created you. He created me. The logic of God is simple. Gusto siya nga ipaambit ang iyang kalipay, ang iyang gugma. Meaning, we are the products, we are the outputs of the love of God. The universe, the earth, everything we can see by our naked eyes are the manifestations of the invisible love of God, because love cannot be seen. Pag nakahimuon, what you have done is the expression, is the output, is the result, is the product sa unsay gugma nga di makita within. Meaning, tanang efforts Ginoo, tanang gibuhats Ginoo, pagpadayag na unsa ang iyang nature. And one of the natures of God, ang iyang pagkamapasayloon. Ang dali niya nga muhatag sa iyang akwital sa tao, sa unsay atong mga kasalanan nga gibuhat ining kalibutana. Kabalo mo, ang pasaylos Ginoo is unlimited. Because human falls 7 times according to Solomon. Ang tao, mahagba, masayop, 7 times. Even, he is ascend according to the eyes of the people. Meaning, ang tao by nature, dalitang makasa, masayop, mapukan, fragile, very weak, sensitive, dali kahitang masipiyat, masayop. Now, may divine logic with regards to this. Kung naapay sukod ang pasaylos Ginoo, if God says, I will give you only 10,000 forgiveness itself, do you think that I have only 9,900 sins since I learned something about this world? The age of reason according sa mga eskriptura, according to many biblical scholars, reason of age is 12. That's the reason why Luke to Jesus argued at the age of 12. Age of reason. Maunang, if not mistaken, confirmation for the youth. You know what? Is 12 years old. Because that's the age of reason, actually. That was the time Jesus argued. That was the age of Jesus Christ argued to His opponents, the Pharisees. Tuo mo, akong sala, 900 ra, 9,000 ra. Ambot lang nga, milyon tingali. Pero ang Diyos, dili ingana. Nga naghimo sag sukdanan siyang pasaylo. Ang Ginoo, nagpasaylo na to, why kiutuban? Why sukod? Why? Tungod kay kibalo siya, ang imong sala, until your last breath. Namo mga taong himatyo na, bastos pagyapon. Di mga taong dying na, dautan ni paguna-una. You know what? Last night, medyo misaka nga akong tingog for a dying person called me from Cebu. She's confined sa hospital of Cebu. Usa siya man nagsulod sa kong wali sa satellite. She called me and said, brother, tawag ko nimo kay I want to hear your voice, I want to talk to you. Nya ko unsay tuyo sa magpaampo ko nimo. How old are you? 71. Nya, what's the problem? Giing na mo ko sa doktor nga paswaton ko Weber kay hapit na ko mamatay daw. Nya nasuko ko sa doktor kay dautan kay ilang gisulti. Kay ni collapse na mood brother nga akong veins, ang akong kidney tanan ingko. Mo to ni sakong tingog, anong hadlok man ka mamatay? Laming nun, hapit na mugig ka mamatay, 71 na god. With your respect ako running experience last night ba? Murag isapot anong ko ba? Kay nakakita ko mga tao, nga mahadlok mamatay. Nya,
I found out na kining maong sickly, religious, Diyos nun. Yung mahadlok mamatay. Yang iyang edad, nanubra na. Mo nang doktor, mingon, Weber na lang, ulis inyo. Kaya murag tanaw na mo, pangandam na lang. Suko siya kay, ang doktor ko no, gitungo siya. Di ako nakapamalando nga, bisan himat yun din, no? Kauna, gipugdautan ba? Kadi pa ko na siya ready mamatay. I told her, listen to me. Ako sa nginahin ko, Nay, ingos Padre Pio, if body suffers, soul is automatically purified. That's what he called earthly purgation. Dawata na. Prepare your soul, prepare your heart, prepare your mind, accept the truth. Mamatay tang tanan. That's what I told her. Kaya gusto mong isang magpakabuhi, ang doktor, may reklamo na. Nya, nasuko siya sa doktor. Kaya nga ko nung ingnon siyang mag-Weber na lang. Bisan kabaw siya sa medical results, nga, dying siya. Di ako nakakonclude nga nagi di mga tao, no? Bisag hapit na. Kasagya po sa nauna. Kaya suko man siya. Mutong ako siyang giingnan, gikasan ako siya. Dawatan kamaturan. Mga matay ta. Kung manay mo misyos kalibutan, rest in peace kung tugutan. Dili kay, magunauna kag dautan, suko kas doktor. Ang doktor, igol na mi-assist nimo. We talk for how many minutes, you know what? Then, nauman ang among discussion. Sanindot kayong disposition sa kasing-kasing sa maong babae. Ngayon sa brother, sige. Sugod ron. Dawaton ako niya, andam ko unsay may tabo. Inko, that's my point. Ang ako ba lang, na mga tao ba? Bisag dayang na. Dautan niya pog nauna, sukog yapon, bastos yapon. Bisan, himatyo na. Nauna niya ang iyang kabtangan yapon. Bisag di na kaya, dapat. O himatyon ka, tambag na ko ninyo, pangita mog lawyer, gama mog last will testament. Because yesterday, when I talked to a young couple, ang asawa is a foreigner, you know what? Ang babae ba? Half. Kabalo mo, yun siya, you know what, brother, wala man magbili na mo amahan o last will testament mo nang galisod mis among kwarta ron. Kay usay sa rason ano ang tao di magbili og last will testament kay masin pang mabuhi siya sa limat yun na nauna magamit pa nako. Ang tambag ninyo, tanaw ninyo nga dayeng na la. Kuha mo abogado, kuha mo papel, papirmahe, himo mo last will testament para di magbugno ng inyong mga anak sa inyong kabtangan. Kaya sayang tao bisag imat yun na nauna niya kwarta bahandi. Nauna niya mabuhi pa ko, ahaw kining gastuon tanan. You know what? Ingana ang tao. My point is like this. Ang tao makasa day by day, every second, every minute, bisan paghimat yun, makasa gyapon sa una-una, sa pulong. Like what I discovered this night. I talked to somebody via cellphone. You know what? Ako siyang gikasa. Pero deep inside, I ask forgiveness sa labang makagagahon for what I told the woman. Ako prangka mong ko. Kay kung patyo na ka, dawata. Ako kung patyon ko ron, it's okay. Ang ako lang, di pa ko ready, tungod kay ang akong anak, wa pa na ako makita nga makabarog siyang kagulingong tiil. Mauran po niya akong giampos Ginoo ba? Natabang na ako sa publiko, I did so much. Dagan ako nahimos katilingban mo nang para nako, if I will die, na ako'y ligasing ikabili ng kalibutana. Pero yung Lord, not yet, ayaw sa. Kay napay akong anak. Nya, bata pa buko kayo, Lord, ayaw sa. So, ibo mo istorya Ginoo na. Ako nang gika-istoryang Ginoo sa dihang himatyon ang akong paminaw sa kong kagulingon. Tungod sa fatigue, tungod sa stress. Kabalo mo, each one of us makasata. Mao na ang Ginoo na ibaw man nga ingana ka ka-fragile, ingana ka ka-weak, ingana ka kahuyang. Mao nang Ginoo na niguro daan ngang iyang pasaylo gitawag ni theological opinion og 77 means endless forgiveness. Why kiltubang pasaylo? Ingana ang Diyos kabuutan. Pero, you know what? God is surprised to each one of us. If God forgives us unlimitedly, if God shows His mercy and compassion toward each one of us without limit, God is surprised. Why?
Tungod kay ngano kuno ang tao, ikaw ako, mangwinta ta kung kanus ata nagpasaylo, kapila ta nagpasaylo. Maglisod tag prolong sa atong pasaylo. Maglisod tag expand sa atong pasaylo. Maglisod ta og maximize sa atong pasaylo. Ang Dios nagpasaylo nato way kwintahay. Pero ngano kaha kitang tao? Dali mang mapuno, daling maputong. Nya dali ta kayong mangwinta. Then later on mo conclude ta. Ngagyabuso ta. Mo nang di na ka dapat mo pasaylo pa. People, our gospel tells us, reminds us, tungod kay ang gugmas Ginoo, ang yang pasaylo is unlimited. Dapat di ay ang atong pasaylo sa mga tao na nagpasakit sa atong kasing-kasing unlimited. To correspond sa unsay gibuhat sa Ginoo nato. Kaya ako nagtuo nga patilawon kas Ginoo siyang gugma, kaayo, compassion, forgiveness, mercy. Kay gustos Ginoo nga kanang imong natilawan from Him, from your Creator, from your God, will be transmitted also literally sa mga tao sa imong palibot nga nakasa toward you, nakapasakit nimo, nakahimog kalapasan sa imo. Molingon sa Acts 20, to forgive is divine, to err is human. Ang pagpasaylo balaanon, ang pagpakasala tawanon. Kabalo mo, one of the reasons why it's difficult for us to forgive, tungod kay we don't know the truth lies everyone. The truth of individual nining kalibutana ang matag-usa, masayop, makasa, makahimog mali, every now and then, like us. Kung imong una-unaon nga kining tawhana tao, masayop, masipyat, makahimog, di maayo, ganahan ka mo pasaylo, ngano, maabot man kas imong level of thinking nga kining tawhana, na biktima ras panahon, gisapot lang, nada sa panahon, migawas ang iyang pagkatawhanon, naana ko nining matanga sa thinking, you know what, my dear people, tungod kay magiskot ang mga tao nagsamad sa kung kasing-kasing, ubay-ubay ni sila. Nagtamaks kung tawhanong katungod, ubay-ubay ni sila. Nag-lockdown sa kuwa, ubay-ubay ni sila. Pero kabalo mo, lahi ng akong pananaw sa kinabuhi. Ang sige na kong istoryas kong kaugalingon, I need to forgive these people. Tungod kay kining mga tawhana, tao lang po sama kanako. Kay ako sa makadagan posible nakapasakit ko. Kay ang tao sometimes is insensitive. Wa sa kibaw nakapasakit na day siya. Tungod kay insensitive ta sometimes, wa ta kabantay nga nakatamak na ta. Naka-insulto na ta. Naka-pasakit na ta. Kung ingana ang imong pananaw ng uban sa tao masipiyat sama nimo, wala rason nga di ka kamao mo pasaylo. Wala rason nga di ka kamao mo hatag sa imong pagsabot. Kabalo mo, I agree with this principle of life. If you want to have an everlasting happiness, forgive. If you want a temporary, matupayla, pansamantalang happiness, PH. You know what, my dear people? If you want pangsamantalang happiness, then revenge. Ngano? Inganay man ang nature nato. Nagtuta, kung manimaus ta, happy ta, because nakatabla ka. Pero kabalo ka, my dear people, kinimanggong revenge, pagpanimalos, mauni ang himuon sa tao nga nagtuo siya nga mao ang tambal in order he can feel better. Nagtuo siya nga kini mo'y antido tambal nga ang iyang bation lami. That is only temporary. If you can feel betterment, if you can feel happiness, that's only temporary. Once you made a certain revenge sa usa ka tawo, and I know you can relate to what I'm talking.
nalipay ka, nakabawas ka, nakatabla ka, nasakitan siya, nadaot siya, lipay ka. Pero kabaw ka, ang Diyos nakakita sa imong reaction toward your opponents, toward your enemies, toward anyone. Kaya ang Ginoo nakakita mas tanan. Sirach 23. Muna, kung gusto ka nga magmalipayon everyday, pasilua. Kabalo mo, ang ato manggong human weakness, you know what, is selfishness and greediness. Usahay, nganong burdens daghan, maulaw man ta, mangayog panabang sa uban. Kay, because of pride, gusto nimong suluhon, bisan nimong problema, suluhon. Bisan nimong pagsulay, suluhon. Bisan ang imong mga gipas-an, suluhon. Mano yung Ginoo? Anak, naun sa makang gisulo man nimo, hakog ka. If you will do it, share it to other people. Find people nga makakomfort nimo, makapagaan nimo. Mano ako bitaw, prangka man ko. I cannot run this ministry alone. I cannot sustain this by our own income. Sus Ginoo, we spend a lot of money every now and then for the sake of the gospel of Jesus Christ, for the sake of our advocacies. Mano ako prangka ko. Wala ko suluha, ngayon og tabangin niyo. Unya usay ingana man ang atong nature. Suluho nato atong problema, kasakit, pagsulay, heavy loads, burden, suluho nato munang bugat. Pangayog panabang sa uban. That's humbleness. Once you ask help from someone, from somebody, that's humility. That's humbleness. Nya ang atong human nature kabalo mo, gusto man nato suluhon ang unsay atong kabugat, ang atong gipas-an, ang tanan nga atong naagian sulod sa atong galaman, gusto tong suluhon. We don't want to share it. Kabalo mo, ato nang nadina. Kay bisan ang mga gidumta nato, gusto tong suluhon. We want them to put that. Kung pwede pa, itato sa kasing-kasing, we'll do it. I have many friends, daghan kayong mga tato para nila arts. Ganahan ra pa ko magtanaw usahay. Ang uban, ug mahimo pa ipasulda, ipawilding sa kasing-kasing ang ilang kontra. Aron di mairis. Unya ka ba kag gansi? Ang imong mga tao nga nakapasakit sa imong dugan o kasing-kasing, dugay ra kanilang gikalimtan. They forgot you long time ago. The problem is ikaw, you are always remembering these people. Therefore, special ning matawhana sa imong kasing-kasing. Meaning, they are your idols in your hearts. They become artists of your lives. Asa ka ana? Pag sige ka mahinumdum og idol nimo, sige na nimo hinumduman, fan ka niya. Artista na sa imong buhay. Artista na. Artista bitaw, hisgutan man. Kay ganahan ka. Unya, kuninga na ang imong bibig, kuninga na ang imong reaction day by day, sige ka gisgot sa mga tao nga nakasakit nimo, nakapasamad nimo, nakapatandog sa imong garbo, dugay ra kanilang gikalimtan, ikaw ka malimot nila. Do you think that you are happy living on this planet Earth? No! Because your enemies corrupt the real happiness within you. Why? You are always refreshing the wounds they contributed, the damages they had done in your lives long time ago. You are just refreshing the wounds. Pagbalik-balik ko nimo ang nahitabo na, you are refreshing the wounds. Mura kag plakang guba. Kita mo plaka, ko kabot ko ana. Baile, tibuok, kalibutan, Arriba Perla. Maunay kanta sa una, plaka pa, wa pa'y kurinte. Itaod pa diha og battery truck. Nya pagguba ng plaka magwagwaw ang tingog na balik-balik say nga na ta rag plakang guba. Mao nang there is heavy load within you. Kinsa ang mga taong nagpasakit nimo ug mao ni ang ako nakita sa kinabuhi. Listen to this. Pag di ka kamaong mo release ang mga tawhana, ut-uton ka na. Murabag ka nang nagbangko ka, unya naaylik ang imong gibangko, kabantay mo mga scam na yung mga tao makakuha, kuha lang imong name, imong code, whatever diha, ng mga pin code makuha. Nagbangko ka, pero matinga kang anong ang imong savings nag-anam og kawa. Ingana ra ba ang contribution sa mga tao ang atong gidumtan sa itong kinabuhi? Release them! Make an exit sa imong kasing-kasing.
Napito nagamag-project, kabalo mo. Naman ko yung dream house, may ilang gigama. Sus, kay, may exit daw sa ilang gigama na miniature, I'm not mistaken to the exact term. They told me, Brad, malagi na exit. Kung ambot ka, ano. Butang i-exit ng inyong kasing-kasing. In order that, katong mga taong nagpasakit ninyo, mga tao nga nagsamad ninyo, mga tao nga naghimog di maayo toward you, i-release ninyo na, buhiin na, in order mo gaan ang imong panaw. Kini ang akong nakita, kung imong itinergali ang mga tao nga nagpasakit nimo, di yug ka mo asinso. Never! And I declare it today, one of the reasons of God why He prospers us in all aspects. I would like to tell you, because this is God's works in my life. This is His manifestation, orchestration of my life. One of the reasons of God why He prospers me, He blesses me, He does amazing things in my life, because I made already an exit of my heart. I release everyone na nakapasamad na ako. Gaan kaya kong paminaw everyday. I forgot everything. I forgive them already. I release them already. People, kabalo mo katong tao gagipasaylos agalon, unya kadtong iyang giipit nga kauban niyang sulugoon, kadtong tawana according to many scholars, naaman to'y sala tong tawana. Before pa, aning maong sulugoong napabura sa agalon, naningil siya. Meaning sa una-una nako karon time na makabaws rako nimo. Usay nga na ta, gustang makatabla, gustang manimalos. Mo nang hangtod karon wa tay happiness tungod kay gusto tang mobalos. Kabaw mo ako, laki mo kong pure. Ikaw engineer, kabaw ko kaagi kas daghan ngagyagian nato. Nay mga bay sa unang panahon when I was young, gibitri ko nila sa kabuutan ako, kagwapo nako. I'm just kidding. Pero tinuda. Pero kabalo mo karon presently ko, dili kami. I need to release all of them. Na mga kauban ako sa una. Mga lagad pasimbahan. Sa unang panahon when I was young. Bisan gani in handling our ministry. Na mga tao. Magpasakit nimo. Mga parente, igala, kaila. Part, you know what, sa kinabuhi, i-release, paranggaan imong panaw. Mao nang kabalo mo, kung pareha tag-utok aning sulugoon nga nanimaw sa iyang kaubang sulugoon, yang giipit ba? Gipaboran siya, pero nangipit siya, di ka magmalipayon. Kung gusto ka happy imong life, i-release ta ng taong nagpasakit nimo. Ay na pagdumot, ay na paguna nagpanimalos. Ay na paguna-una, og makatabla ka. Total ang Diyos ni pasaad man. Romans 12, ako'y mubahos, paabuta na. Kay, ang rason nga nung wagi ka mo asinso, muragi kag uwon, sige kag kamang, sige kag kamang, wa ka mo asinso, believe me, tungod kay di ka kamaw mo pasaylo. Ako ingnon ta mo, gibless mis Ginoo tungod kay limpyo ang akong tanlag, limpyo ang akong konsensya. Gipasaylo na nako tanan, even myself, gipasaylo na nako. Mo nang everyday gaan akong pamati, gaan akong kasing-kasing, gaan ang akong panaw, gaan tanan akong gibuhat. Laktod pag istorya, gaan. Naglibog ni uban giunsa nako paghandol ang tanan. Pero gaan, ngano? Wa na may nagkumpabit. Kasagaran nagpabugat nato, di man ang unsa tong trabaho outside. Internal nga aspect nagpabugat nato, the within. Mo'y nagpabugat nato tungod kay daghang ng kapyot. Kay ba mo kinsa ng kapyot ana, imo pang gikadinahan, imong gikulong, imong gimarkahan, gisiliuhan, gitato sa imong kasing-kasing ang mga tao nga gusto kang makabaws. Nya, pag magunaw na kag panimalos sa tao, kabalo ka, imong gipasakitan ang imong kaugalingon. Thank you for joining us. Thank you for watching. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus your healer, provider, the source of miracles nga inyong gikinanglan. Ako magampo, maka-analyze mo ang sikreto, pero di ni sikreto kay mao ni tinuod. Aron mo i-prosper, i-bless, mulambo mo in all aspects, finances, opportunities, privileges, in order God will make you prosperous. I-release ng mga taong nagunit ninyo, nagpabugat sa inyong galaman. Pasalua sila. Ayaw na pag nagpanimaos. Ayaw pag nagdumot. Ayaw panundog aning tao sa ebanghelyo. Nakabaw siya.
Pero ang agalon, mi-react at the end. Then, the consequence for what he did was everlasting because of the punishment given by the boss to his servant nga dili ka mao mo pasaylo. If you want forever happiness, forgive. If you want temporary happiness, revenge. It's now your choice. As I declare healing, miracles, blessings, prosperity, favors to come down to each one of us in Jesus' mighty name with the Holy Spirit, uban sa pagampo sa langit nung inahan, Mama Maria. Sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. The Word has been fired to it. God loves you.